chàirdean, dòchas gu bheil sibh uile gu dòigheil. 'S mise Joy agus 's mise stiùiriche Seachdain na Gàidhlig. 'S e th' ann an Seachdain na Gàidhlig ach cothrom a th' ann Gàidhlig a chleachdadh fad na seachdaine air feadh na h-Alba agus faodaidh duine sam bith pàirt a ghabhail anns an t-seachdain. Tha sinne air bhioran gu bheil seachdain làn againn gus sealbh a ghabhail air a' Ghàidhlig ann an dòigh a fhreagras oirnn fhèin, agus tha sinn làn dòchais gun gabh sibhse pàirt cuideachd innte. Nise, tha iomadh dòigh ann gus sin a dhèanamh, agus tha goireasan againn gus pàirt a ghabhail innte. Ach ma tha deagh bheachdan agaibhse air mar a dh'fhaodadh sibh pàirt a ghabhail san t-seachdain, chuiribh fàilte bhlàth ron a sin. Bhiodh e math dhuibh, 's dòcha, cothrom a ghabhail gus bruidhinn ri daoine anns a' choimhearsnachd ann an Gàidhlig, no fiù 's Gàidhlig ionnsachadh dhaibhsan aig nach eil i. Agus chan eil e gu diofar dè nì thu, bidh thu a' cur ri Seachdain na Gàidhlig. Mar sin, na bithibh diùid. Ma thèid agaibh air rudan a dhèanamh, bhiodh e math cluinntinn bhuaibh air na meadhanan sòisealta, cleachdaibh an taga hais Seachdain na Gàidhlig agus sgaoilibh fad agus farsaing na bhidiothan, na dealbhan agus na gnìomhan agaibh. Chuiribh fàilte orrasan gun teagamh agus tha fadachd orm cluinntinn na bhios sibh ris.